Kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Bawipa na thluachuahnak in pe ko hna seh. Tuzing caan ah nannih he Pathian bia kan i ruahṭi ding kai thimmi hmun hi a si. Salm 103nak caang khat in caang nganak tiang ka pakhatnak ka rel lai. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah, ka sining vialte min thiang cu thangṭhat u. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat law, zeitluk in dah zaangfahnak ngeih ka philh hlah. Ka sualnak vialte kha a ka ngaihthiam i ka zawtnak vialte ka damter. Thlan chungin a ka khamhmi dawtnak zaangfahnak ka thluachuah a ka pek. Ka nunnak cu thil ṭha in a khahter i cucaah ka no peng i mupi bantukin ka ṭhawng. Isaiah dal 40nak caang 30 le caang 31nak ka rel ṭhan lai. A nomi hmanh kha an tha der tawn i tlangval hmanh kha an tha ba kho. Sihmanhsehlaw Bawipa a bochanmi cu thazaang thar an la, mupi bantuk in an zuang lai, an tlik tikah an ba lai lo, an kal tik zongah an kal tik zongah an tha a di lai lo. A biathiang a theimi kan dihlak caah Bawipa thluachuahnak kan pekpiak seh. Thawngṭha kan luh hlanah nan sin i ka rak rat hnawhchan le lunglawmhnak kha ka chim ta lai. Bawipa nih lam a kan hruai i thluachuahnak nganpi Lai miphun a kan pek. A hlan ahcun Lai miphun hi kanmah kan ngakchiat deuh lio tiang zong a si ko. Mizoram ah voihnih voithum kal ve i Mizoram ah khin Lai holh i holh ahcun Mizo pawl nih tlaih a si. Laimi a simi zong khi Lai an ti ngam lo i Lai holh in an holh ngam lo. Nikum kum bal ah khan TABC min in staff pawl Mizoram ah zerkhat chung kan va tlawng hna i Saiha hrawng i Lawngtlai hrawng a ummi kan nu le nih an timi cu a hlan ahcun kan inn leng i since phanat a um poah hin cun palik nih an theih tuk le Kawlram mi an um ko lai an ti since phanat in an kan kawl i an kan theih tawn ti. An kan hmuh ning phundang ngai si nihin ni ahcun Bawipa nih Chin miphun Lai miphun kha thluachuahnak nganpi a kan hramh i a hlan i a kan tlai tawntu palik kha nihin ni ahcun kan sinah hin kei zong poih ka si ve lai ka si ve an ti an ti. Cucu kan miphun cungah chungah Pathian rianṭuannak Pathian thluachuahnak ruangah a si. Lai holh a holh ngam lomi kha Lai holh in an holh ngam cang. Lai holh ai zahpimi Lai ka si ai timi kha Lai ka si tiah an ti cang. Kan ram chungah lam har tuk hringhran i khual zong kan tlawng kho lo i Kalaymyo le Kankaw Mandalay kan rak kal tawn ah hin sianginn kai kan rak kal tawn ah hin kan phut le cangka in Kawl taxi pawl le khi vaya tungbingka pawl nih khin an kan nam colh i Laimi holh le kan thiam huaha lo i kan thil he chet tiah an kan chuh i kan hawipa na timi cu Kawl pawl nih hin Laimi hi chuk hnu in fak nawn kan hmu i Laimi an si pawl kan deh khawh hna lai duh paoh in kan tuah khawh hna lai timi thinlung put an kheng. Motor kan cit zongah motor kan vei zongah na lam neih te si ko mi zong kha lam haupi an kan kuai kha i cun tampi khati khan an kan kan si. Kawlram chungah hin Laimi hi miphun tampi chungin an rak kan hmuh niam ngaimi khi an rak kan zohchuk ngaimi miphun kan si. Sihmanhsehlaw Lai hrawnghrang Mandalay kan phanh, Rangoon kan phanh tikah Chin ti si ahcun Lai kan si ti si ahcun Kawlmi thinlung put ai thleng cang. Taxi kan lak i taxi kan to a si ahcun an thinlung te ummi cu um Laimi cu phaisa an nei lai timi thinlung. Laimi cu phaisa an dawr tuahmi zong an cu an telephone number kha van kan peh lai. He chat tiah a hlan ah zohchukmi kha phaisa an nei. Laimi cu ramdang ah American ram ah Europe ram ah Australia tampi an um mifim an si tiin he chat tiah an kan pehtlaih ning kha ai thleng i an kan zohcho si. Amak ngaingai si. Atu hna cu hi kan cha chairman pa te khua hi tikir mi hi Kawlram chung bak ah vice president a ṭuan i Laimi paoh hi Mandalay le Rangoon kan phanh ahcun U Van Shio te chungkhat dih an kan rel. A chungkhat dih an kan rel. An kan hmuh ning hi tampi nai thleng si. Cucu kan miphun tuanbia le sining kan zoh tikah zeidah kan hmuh khawh ti si ahcun a hrampi cu Lai miphun Pathian a kan dawt. Pathian nih a kan ser, thluachuah a kan pek caah a si. American ram ah Lai miphun tampi kan um tikah Cuni cun bia nan chim lo zongah thil zeidah um ti si ahcun Kawl hna sinah vai hna sinah an miphun hi American ram ah tampi an um cang Bawipa nih thluachuah hna timi thinlung um i upatnak um cang khuaruahhar ngai si. Hika hmun ah kan rak phak tikah hin kan lamtluan ah a caan ahcun a har ngai, a fak ngai, mittlaknak a si, kan thal chuak kan ret ngai nain nihin ni ahcun cu a harmi chungin cu a khami chungin cun a thlummi a thlummi nihin ni ah a chuak a si, a luak chuak a si. Cucu Bawipa dawtnak si. Kei zong hika ka rak phanh tikah hin kha sang an sui lo mu lungawknak ka chim lawng si. Ka program te kha ka van chim ta. Khi hika ka rak phanh tikah hin kai lawm. U le nau chung ka si lo kan miphun hawi nan rian ṭuan ning nan inn lam nan motor car nan cell phone nan cawlcangh ning hun tikah Pathian thangṭhat awk lo ṭha. Cuticun Thantlang peng a si ah Halkha peng a si ah Chin miphun dihlak cu vei ah Kawl nih an kan zoh i an kan upat ngaingai. President Lai an si Chin an si an ti lio ah zeidah kan ton ve hoi ti si ahcun Thantlang ah khualriahnak kan ngei lo i Rangoon lei in cozah lei upa an si ah cun miphun dang ramdang in kan ram an hong phak tikah khualriahnak an um lo tikah harnak tampi. Thanchonak te kan ram ah thlen tikah NGO, INGO pawl kan ram ah kan ram sersiam ruah an rak kai tikah vanlawng a phan kho lo i motor car in ka lei men hong kai hal kha an ba ngai. Cu tikah Thantlang peng ti ko usih, hika in Thantlang peng lawng kan so na mu a ruah piak zia ki thiam usih law. I Thantlang peng sersiamnak a ṭhanchonak ding Chin pi nih myone pakhat a si ve tikah tikah lu an hong duh ve tikah um ti sia an van cang fawn tikah khualriahnak kan ngeih ti lo tikah an hong phan duh ti minung an si ve cu an ma tuk ve tikah minung an si ve tikah an hong rat an si le tawi ti lo an khen an um i riahnak um lo tikah hal kha an khir. Cu tikah miphun a dawtu kan nu le kan pa kan u le nan timi cu aw riahnak ṭha kan neih lo ruangah hin tampi kan sunghnak um ee ti hi kan nu le kan pa nan ti an ngaihchiat ngai. Laimi cu khual a daw tukmi kan si. Mizoram kan rak kal lio i khual an khut dihlak i inn tlun hal, tlun inn hal, dot a fah ning. Aw khual a daw tukmi miphun dang kan sin rak pat tikah riannak ṭha te kan nei lo mu. Cun cu lawng a si lo. Pathian thluachuah si kan miphun kan unau America tampi an phan, Europe tampi an phan, Australia an phan i khualram nu le pa kan rak tlawng hna lai tiah an hong tlung i nu le pa he ton khualram van khir i chung le khat he van i ton a nuam tuk a nuam tuk. Sihmanhsehlaw upa hmanh zong hi nan i harh. A tlung ciami nan kho ve nan i harh. Riahnak ṭha lo tikah Zeicahtiah hika rak ummi kum thum kum li nih hin nan theih lo kar bak in an thleng lai. Pawngkalnak a har tuk cang. Upa deuh nih cun kan i harh ko an khi an ti ko bu zong an um kho. Sihmanhsehlaw hika ram a ummi kan fa kan nau le hna mino a ṭhangmi cu an hong tlun tikah an zaw cang, an sivak cang. A luan ciami kum hnih kum thum ah khan hika hi Indianapolis i a ummi Reverend Thawng Ling te chungkhar hong tlung i an fanu ngakchia bel chin kha a chuak le an sivak. Tlangkhua in Thantlang tiang kan phurh. Thantlang ah hetchat tiah ek ek tar ah chuak kho ti lo. Ek pah har khawh ning muah chuak kho ti lo si ah. Eh zei ti awk nei lo an ti le Halkha ah motor an tlik pi ek an ek kai si. Le khakha kan mino pawl nih an har mi si. Le hmailei ah hin hong kan tlawng hmanh u law Kha bantuk khualriahnak ṭha te, pawngkalnak ṭha te kan neih lo si ahcun nu le pa caah cu ngai lai. Kan fa kan nau nih kan ram kan vawlei an lamh ti lo an kan philh lai ti zong kan Cucaah cun nihin ni ah kan herh tukmi cu khualriahnak te hi sa kho selaw ti kha kan nu le kan pa ti. Cun training peknak zong ṭhami kan nei lo, training peknak. Cu khualriahnak hi cu floor pakhat ah tuah i training seminar tuahnak training tuahnak ṭha te ngeih zong kan hau i cu a cemi cu inn a sa si kan ti. Kanmah nih thazaang tampi kan chuah, kan i zuam sihmanhsehlaw kan thazaang nih a phanh lo caah Mitchinh kam si in nan reng thei tuk, nan har tuk ve, nan inn nan lo ah nan bil kong ah ti kan thei ko nain nan sinah kan rak ratnak si. Nikum ah ABC kan US Reverend Dr. a phan i khua tampi kan miphun sinah khualtlawng. Tukum ah anih a kal deuh lonak khua tu ah nang kal ko ne, bawmh ka hal ko ne tiah an ka fial i tutan zong nan sin ka phanh khawh ve nak a si. Lunglawm thinlawm tein Khrihfabu in nan ka cohlan. Thawngchimnak caan ṭha zong nan ka pek tikah hin kai lawm tuk i Khrihfabu nan cung zongah kai lawm tuk hringhran. Nan Khrihfabu hi Bawipa thluachuahnak pe chin ko seh ti kha kan chim ka duh. I kan chairman a chim cang bantukin Khrihfabu sin zongah khan kan rak leng hna lai i phunzai lo tein kan miphun sersiamnak caah tiin Nehemiah bantukin a tho i a sa kho vemi le Esther bantukin miphun luatnak ding caah thla a cam khomi nan si ṭhan ding ah khan kan nawl ko hna, zaangfah kan nawl ko hna, bawmh kan hal ko hna ti te kha bawmh hal i kannak kong he pehtlai in kan chim ka duhmi a si. Tampi kai lawm. Khakha thawng chim ah nan ka rel piak lai lo. Nan check si ahcun tam tuk lai cu thawng chim a si lo maw? Khakha cu hi theihternak le ka rak thawk chan a si. Atu cu thawngṭha chungah khan kan I Baibal ca kan relmi kha maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah, ka sining vialte ka min thiang thangṭhat tuah. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah, zeitluk in dah a ka dawt, ka cungah a ṭhat ti hi zeitik hmanh ah philh hlah, philh hlah mu. Pathian dawtnak philh hlah. A tang an chimmi cu ka sualnak a ngaihthiam, ka zawtnak a damter, thlan chungin a ka Ka nunnak thil ṭha na khahter i cucaah ka lo peng i mupi bantuk a ṭhawng. Kan nunnak in Pathian a thangṭhat khotu kan sinak ding ah hin tuzing ah thawngchim thawngṭha in sawm kan duh hna si. Thangṭhat Pathian kan nunnak taktak in a thangṭhat khomi kan si hi a herh. Zeicahtiah kan Pathian cu thangṭhat duhmi a si. Minung zong hi thangṭhat a duhmi kan si. Nunnak taktak in thangṭhat an pi ngai. Kan ram ah thiang cuahmah i Laitlang zong ah khuate tampi ah cell phone kan i ken khawh. Nan nih cah capiat na ti lo. Zeidah khua pakhat ah keimah ka mit bak in ka hmuhmi cu zeidah a si ti si ahcun khuate pakhat a si i Mizoram ah kuli a ṭuan. Mizo cu kan nakin ram ṭha an si i an cangkang deuh. Cell phone an hmang khawh dih. Mizo ah kuli ṭuan thong chunawn mi te kha ai cio i ai phut. Sal thong cu music chuah dah ṭha ngaingai sihmanhsehlaw Mizoram ah cun i chawnh khawh a si. Sihmanhsehlaw an khua ah chawnhnak hnga lo. Sihmanhsehlaw cell phone tlaih kha mi nih kan zoh sang hna tikah chin kan ti hna tikah ai thlaih bak. Music chuahnak lawng si loin mi chawnhnak bak hmang si. Cu zeitik caan ah mi chawnh khun ti si ahcun Pathian ni tuni bantuk chun pum dih khuami mino bawlbawl hnan veng lente hna nga celh kha hong hang at to le a sel thong bak an cun hetchat ti mi thong chawnh chawnh hna i bawlbawl veng cu kan zoh pah i keimah nih ka hmu lo khi telephone a chon ka hmu maw A chawnhmi cu a saṭal le a ningcang le a phone a thiam tak si. A si taktak tuk in cu a tlaih ko, a ruang hoih dan, a hoih dan, a chawnh dan cu ti telephone zapi pawl kan i chawnhnak in a ningcang tlai deuh. Kun nawn A ningcang le a saṭal kha cu telephone chawnhmi nakin a chawn deuh nain zeidah um ti si ahcun signal a ngah lomi connection a um lomi telephone rak chawnh si. Zeidah chim ka duh ti si ahcun caan tampi in Pathian kan thangṭhatnak ah hin Zeitluk in dah Pathian he kan i pehtlaih? Zeitluk in dah Pathian kan dawt, kan dawtnak kan langhter? Kan i pehtlaihnak hi si loin caan tampi ah kan Khrihfa nun ah hin a chung taktak nakin a lenglang a ningcang kan buai deuh tuk. Cucaah buai a buai ngaingai mi si. Hika hi cu nan buai ti lo a ṭha tuk. Laitlang i a rak rami ṭhio nan si tikah Laitlang ah cun Pathian kan thangṭhat a ningcang ah kan buai peng. Sihmanhsehlaw a hlan bantuk si ti lo. A cheu a cawlcang, a cheu dai deuh um kan duh. A cheu nih hallelujah amen kan ti, a cheu nih kan duh lo. Khat khan caan tampi ah a Pathian nak taktak nakin an cang ah kan buai deuh i caan tampi i hmuh thiam lo nak cu an cang cu Pathian nih a duh ti kha lo a si. A biapi mi cu Pathian kan thangṭhatnak ah hin kan Khrihfa nun ah hin kan nunnak taktak in Pathian kan dawtnak Pathian he kan i pehtlaihnak tu hin a rak biapi deuh zungzal mi a si. Cucaah form zat in a ningcang na thiam ngai ko nain pehtlaihnak an lo si. Cucaah cun Pathian kan thangṭhatnak ah hin zeitluk in dah kan i pehtlaih? Zeitluk in dah Pathian ka dawt timi hi a herh ngaingaimi, ruah a herh ngaingaimi thil a si. I kan nunnak ah hin kan thinlung taktak in kan nunnak taktak in Pathian a thangṭhat khomi kan sinak ah hin zeidah an herh? Ti si ahcun a pakhatnak Pathian dawtnak le Pathian umpinak Pathian thluachuah kha na co hrimhrim mai. Aw, ani nu cu ṭha tuk, ani pa cu ṭha tuk kan ti si si ahcun a ṭhatnak kha kan theih hnu ah a ṭha tuk kan ti cu. Pathian a ṭha tuk kan ti, Pathian kan thangṭhat si ahcun kan nunnak ah kan chungkhar nun ah Pathian ṭhatnak kan co hrimhrim a si. Cucu an pi ngai. A pakhatnak nunnak taktak in Pathian thangṭhat kho tu kan sinak ah na nunnak Pathian ṭhatnak, Pathian dawtnak na thei hmasa, na co hmasa. Zeitluk in dah Pathian nih an dawt na chungkhar. Na nunnak ah zeitluk in dah Pathian nih an umpi thluachuah ve. Kan miphun a cheu Delhi lei ah, a cheu Malaysia lei ah, cu cheu cu mitlum te taktak siang kai ah kan lamtluan, kan khual lamtluan zong a si. Ka chim cang kha, a khami tampi um, a fakmi tampi um, caan tampi ah kan mitthli a tla i thla kan lo lai kan ti. Malaysia palik kan ṭih hna, thinphang kan um. A harmi chungin, cu a harmi kan khuallam chungin Pathian nih a kan umpi. Pathian nih thluachuah a kan pek, Pathian nih a kan cawisang. Nunnak taktak in Pathian ṭhut khawh, thangṭhat khawhnak ding ahcun Pathian ṭhatnak na nunnak na chungkhar nih kan theih hmasa. A pahnihnak ah cu theih hnu lawng si loin. loin a biapi ngaingai mi zeidah a si ti si ahcun cucu philh lo a biapi tuk. Hika Salm kan rel kha zeitluk in dah ka cungah zaangfahnak a ngeih kha philh hlah. Philh lo bi tuk. Caan tampi ahcun oh Bawipa cu ka caah a ṭha. Bawipa cu kan chungkhar thluachuah kan petu a si. Ka caah a ṭha tuk, a ka dawtu a si kan ti ko nain caan tampi ah Pathian dawtnak kan philh lengmang. Kan rel tawn lo. Harnak kan van ton tik, kan rianṭuannak ah kan hlawh van tling deuh lo tikah, kan lungre van theih deuh tikah zeidah um ti si ahcun Pathian ṭhatnak kha Pathian kha kan zoh ti lo i kan zohmi cu kan piahnak kan harnak lawng kan zoh. Aw Pathian aa ṭhatnak, Pathian nih a ka umpinak timi kha philh lo i rel lengmang a hau. Cu na rel lo poah ahcun na nunnak ah baatnak a tam lai. A pathumnak ah nunnak taktak in Pathian thangṭhat khotu kan sinak ding ah hin zeidah a hau ti si cu cu Pathian dawtnak, Pathian ṭhatnak, Pathian umpinak philh lo i kan rel lengmang nak nih cun kan nunnak lawmhnak kan pek. Ṭhawnnak kan pek, thazaang thar kan pek i hmailei ka kan hlannak le ruahchannak ngan kan pek. Na rel lo, Pathian dawtnak na philh a si ahcun caan tampi na lung a dong. Caan tampi na nun sivang kho. Caan tampi ah Satan nih na nunnak uk in cuticun an chiah awk a si. Pathian dawtnak hngalh. Cucu dawtnak cu philh lo, rel peng. Cu rel pengnak nih cun kan nunnak in thazaang, ṭhawnnak, lawmhnak kan pek a si. Mi a phunphun kan um. Kan i dang ngai, minung cu kan si ko nain kan i dang ngai. Thil a ṭha i a hmu kho lomi kan um. Thil he ai dawhnak a hmu kho lomi kan um. Kan chungkhar zongah hin kan nupi le an ṭhatnak nakin an tlamtlin lo deuhnak kan hmu tawn. Kan pasal le zong hi an ṭhatnak nakin an tlamtlin lo deuhnak kan chim tawn. Chungkhar zongah hin ṭhatnak rel khawh, ṭhatnak hmuh khawh a biapi tuk. Thangṭhat i thangṭhat a biapi tuk. Mualkai hi kan mualkai an tam maw? Mualkai an tam ngai an ti. Mualkai zakfah tein phundang luat lo tein kan kut van thlir tu si. Eh, an tam ngai. Mualkai kong pakhat in ka chimh chinmi ka chimh hna lai. Thla Iang pa nih Thla Iang pa nih a chimmi si. A min cu ka chim lai lo. Ah, cu bia te ṭha tuk ka ti. Chungkhar khat um ti. Cu chungkhar khat ahcun an nu hi a phunzai lengmang. Ai ce cu a phunzai. A phunzai tuk. Cu a phunzainak a ruang zeidah a si ti si ahcun an pa seitah thiam lo ruang a si. A seitah thiam lawng si loin an inn chak pa hi seitah thiam tuk ti si cu. Seitah thiam tuk le sei cu lai lei cu na mitthlam an cuang lo. Thora va kal i va sas ko cu man hau lo cu. Sei va la, sei ta ai to, nga hring roi sei, sawng barel, pai per ti bantuk a ta lengmang. Cu pai per an in chak pa i a tah lengmang a thiam tukmi cu zeidah cang ti an in thleng pa caah cun buainak chuak an duh hi hawi cu sei tah lengmang a sei tah ai dawh pawl inn thlang pa cu zeidah cang ti si ahcun a tha ding i kuang ve cu an nu cai cum dam tuk khan a ba tuk cang a ba Voikhat cu vanṭhat ngelcel ah innchak pa seitah a thiam tuk pa nih cun innthlang pa cu arbawm tah a rak fial cu. Arbawm tah a rak fial. Arbawm tah a rak fial i an nu kha leng ngelcel kha va lawi rih, va lawi rih. Kan nu a lawi tikah rak ka fial te te ti. Zeicahtiah a tah tiah a tah tiah a tah nu lo lo cu a pimi a piah ve cang cu va lawi rih. Kan nu a lawi tikah rak ka fial te ti. Oh. An nu a hung lawi cang kai innchak pa seitah thiam tuk mi cun arbawm tah a hung fial le kha bawi sang tak an tak si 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 tak. Chim duhmi zeidah si ti si ahcun innchak pa nih khan seitah ah cun tei tuk hmanh selaw arbawm tah ah cun innchak pa thah ding ding cu. Arbawm tah a thiamnak a thangṭhat lo, a chim lo. Sihmanhsehlaw a thiam lomi seitah thiamnak kong a chim lengmang tikah innchungkhar ah lawmh lonak cu. Thil hme te so nain caan tampi innchungkhar ah so cu. Kan ṭhatnak, nupi le kan ṭhatnak, pasal le kan ṭhatnak, kan chim kan phuang deuh tikah innchung khur kha lawmhnak caan tampi ah kan chutnak tampi lakah chim duh lo phuang duh lo hmu duh lo kan um i kan tlamtling deuh lo nak kan si deuh lo nak kha kan i hmuh piak kan chim lengmang tikah lawmh lo nak Pathian ṭhatnak hi na rel duh a si si ahcun Pathian ṭhatnak hi na nunnak ah na chungkhar ah kan miphun chungah na kawl duh a si ahcun chim cawk lo si. Caan tampi ah cu chim cawk lo a simi Pathian ṭhatnak Pathian dawtnak cu kan hmu kho tawn lo. Poi kan chim huam tawn lo a poi tak. Cu mi tampi cu kanmah le kanmah kan hmuhnak kan kan dam tawn lo. Kanmah le kanmah kan i hmuhnak kan dam lo. Kan ṭhatnak nakin kan chiatnak kan hmu deuh cu. Kan pumpak kan him Kei zong rak si bal. Ka ngakchia deuh lio ah hin ka upa nih nai dawh lo tuk a kan tawn si. Nai dawh lo tuk a ka ti. Midang zong then then soi tawn le. Zei rel lo in ka um ko nain nai dawh lo tuk a ka timi nih ka nunnak a ka ṭem ṭawn le ralchiatnak hna kai. Mah le mah i zumh lonak hna. Zeicahtiah nai dawh lo tuk a ka ti phunnak zong cu mitngel nei lo. Mitngel nei lo na mit bi tuk. I ani kha mitngel nei. Zei bia rak theih hnga? Kawlram minta ṭuan khawhnak ding ahcun mitngel nei a hau ti. Mitngel ca nei ko dan nihin ni tiang minta ṭuan hlei lo. I atu hi Korea hi la ngai le mitngel nei ding cu. Kalai atu lio si le tak lo ma ka ti. Mit a bi deuh mi nih hin a bi deuh mi nih hin mit kau kan duh le reng nawn in kan au cu. Sihmanhsehlaw mit a kau nawn pi hna nih khin na mit kau tuk chung bu na lo an ti le bi nawn tein thir cu duh nawn tein au ve ko cu. Minung kanmah kan sinak a ṭhatnak kha um cu. Mirang pawl Mirang pawl nanmah nan theih lai. Mirang pawl hna hi an ngau tukmi an hua ve i tlawmpal te kan sen deuh hnga maw tiah an vun tlawmpal a sen khawhnak dah deuh khawhnak dah thase hna beach ah an kal in tho. A ngaumi nih tlawmpal man lah deuh midang deuh nih ngau deuh duh. Misen deuh zong ngau duh huai kan in kan i thut ah kan si deng. A ngau mi nah deuh, a nah mi nih ngau deuh. Kanmah si. Eh, bia lai ta kan um lio ah unau pahnih ruang i dawh ngai. Pakhat hi a sam kir, pakhat hi a sam ding. Sam ding, a sam ding mi cu din hau lo khi khi mi sam mehnak sai din hau lo bak a ding ta. A nau deuh nu cu a sam a kir tuk le unau zong kan i khat tawn. An unau ten USA an rak ra i Facebook ka zoh hna i zeidah ka hmuh hna ti si ahcun a sam a ding tukmi a unu khan a sam ai kirter. A sam a kir tukmi a nau nu kha sam ai din caw. Khate khan minung kan si. Caan tampi ah hin kanmah le kanmah kan i hmuh ning zong a dang a hau. Kan i dawhnak kan i hmuh thiam a hau kanmah le kanmah. Mi nan kan hmuhnak zong kanmah le kanmah kan i hmuhnak zong kan ṭhatnak kan i dawhnak kan i hmuh thiam a hau. Culo ahcun caan tampi ah kan nunnak a lawmh lonak cu aw kei cu zei ka si lo, kei cu kai dawh lo cu ka hawi le ka lo. A ngaingai ti si ahcun minung hi kan dihlak Pathian nih special in ser dihmi kan si. Special in ser dihmi kan si, a lakka in ahohmanh kan ser lo. Cucaah cun kanmah le kanmah kan dawhnak, kan ṭhatnak zong kan i hmuh thiam i kei kan thiam. Ka tleirawl tiang si ko um ko, kei sai na tai lo ka ti. Nungak ai dawhmi pawng khin ka ṭhu ngam lo. Zeicahtiah ka u nih nai dawh lo tuk a ka timi ka nunnak a ṭem tawn cu. Ka van ṭhang ka van ṭhang i ah cucu a har a har tuk cu aw. Ka upat deuh ah keimah le keimah thazaang kai pe i kai tawnmi zeidah a si ti si ahcun thlalang lianpi khi cawk le tha ko zan nikhat ah voi khat kai te lai ka ti i zinglei ka thawh ka paw thlalang kai bi in paza bak ka si. Paza bak na si, padawh bak na si tiah ka ti lengmang tikah lawmhnak um deuh cu lo maw thazaang um deuh. Cucaah cun chim ka duhmi cu mah le mah zong hi kan ṭhatnak, kan i dawhnak, kan thil ti khawhnak hi hmuhthiam ai phi ngaingaimi a si. Tobias Sibel hi LA ummi si i Facebook ah ka hon ṭhial cu. Amah le mah ah ai lawm ve lomi, a lung si ve lomi si. Mi zeidah uar ti si ahcun Justin Bieber, Justin Bieber nan theih ko lai, kan ei dah te. A ngaingai ti si ahcun Justin Bieber le amah hmanthlak ka zoh ṭi hna i Justin Bieber cu ka hme te si. Justin Bieber nak amah cu let tampi lai kan deuh. Nain Justin Bieber uarnak zawtnak a zaw ve. I zeidah ti amah hi fapa pakhat lawng an nei mi si, mirum taktak si. Dollar 1 million bak in plastic surgery ai tuah. Plastic surgery ai tuah i a sam kha Justin Bieber bantuk ai thleng, a mittlang hmul zong ai thleng, a khabe, a hmur vialte kha ai thleng. Ai thlengmi a tam tuk tikah te dah cang. Sian chunmi tam tuk i a nunnak na thi ka ngaihchia ngai. A ngaingai ti si ahcun Justin Bieber nak a pumrua zong a chuak thiam ai dawh deuh. Sihmanhsehlaw Justin Bieber uar zawtnak a zaw i Justin Bieber si ai tim cu. A ngaingai ti zeitluk si duh zong ah Justin Bieber a si kho lo. Cucaah cun minung nih hin uarmi kan nei, saduhthah kan nei, tinhmi kan ngei, cu bantuk si te seh tiah tinhmi, duhmi kan nei. Sihmanhsehlaw nihin kan sining te i lawmh, kan ṭhatnak i hmuh khawh hi a biapi tuk si. Micheu nih cun atu na innnak in a ṭha deuhmi inn na duh men lai. Micheu nih cun atu na motor-car nak a ṭha deuhmi motor-car duh men lai. Micheu nih cun atu nan pa nakin a no deuhmi, a milmuang deuhmi. Micheu pa zong nih cun atu nan nu nakin a za deuhmi na si men lai. Minung kan sining an pa pawl nih nupi van neih a cangka in vei hong nungak nge ram lai. Atu kan sining nakin a ṭha deuh midang deuh a ṭha deuh hnga ti bantuk si. Sihmanhsehlaw kan rak philh tawn vemi cu nihin kan dirhmun te ah i lawmh diriam a rak tu si. Inn ṭha mi ngei na duh ko lai, nihin na sining te nai lawmh lo fel te lo cu inn ṭha mi zeitin na inn lai. Caan tampi ah Laitlang zeidah kan ton ti si ahcun Ṭekatu siangngakchia kai mi hna. Ṭekatu siangngakchia kai lo lio ahcun tinhmi tampi ngeih si cu. Hmailei cu kei cu engineer, mine mu, pine mu tuan te ning cu bantuk state ti khi tinhmi ka ngeih cio a si. Degree an lak tikah degree an lak ah rian hmanh an lak. An va an va ngah hmanh ah rian hmete in an thok. Cu tikah mino tampi an lung a rawk. Zudin mui la. Cu tikah an i tinhmi myone hu engineer kha an phan. Zeidah a rak biapit ti si ahcun tinhmi an ngeih cu ṭha, duhmi an ngeih cu ṭha, inn lo ngeih cu ṭha. Sihmanhsehlaw an nihin an dirhmun te ah an i lawmh lo tikah an nun a rawk i an nun a rawk pinah an tinhmi zong an ngah kho ti lo. Cucaah cun nihin kan dirhmun te, nihin kan chungkhar sining te, nihin kan dirhmun te ah hin Pathian thangṭhat khawh. Kanmah le kanmah zong a ṭhatnak hmuh khawh diriam khi a herh hringhranmi a si. Thluachuahnak kan timi le harnak kan timi hi an kal ṭi tawn. Mirang nih blessing and burden go together. Ka Mirang holh hman dek mu. Tam tampi Mirang holh kan uar ngai kan chim tawn le kan Mirang holh kan hman tawn Mirang holh Mirang holh thei. Blessing and burden go together. Hmun khat ah an kal peng ee. Thluachuahnak kan timi le harnak kan timi an kal tawn. Zeidah a si ti si ahcun cu thluachuahnak thil ṭha cu caan tampi ah hmu kho loin burden timi harnak lawng kan rel tawn tikah kan nunnak a nuam tawn kar a hlang. Pathian nih thluachuah a pek fapa pahnih ka nei. Cu fale cu Pathian thluachuah tuk, Pathian thluachuah ka co lio ah zeitindah um ti si cun fa neih lo lio bantuk a si lo. Zan lai hna thawh a hau, an dam lo na ah sizung ah kalpi a hau, ihmu cim lo caan tampi um hau, ngakchia hna zoh a hau. Riantuannak hna kan ba tuk i kan fale hna an dam lo i zan lai hna kan khawh tikah hin phunzai awl i ceihcum awl hi kan ba tuk. Sihmanhsehlaw fale hi Pathian thluachuah a si, Pathian dawtnak si ti rel loin thil harsa lawng kan chim tikah nunnak a nuam tuk a si. Tahtlang tahtlang ko kan chim zong lai pakhat kan khua. A si maw ka ti Springfield ka phanh lio kan le vei ah ang in chimmi nih a rawl cin facang in an pek deuh a si si ko rua. Lian Hlei Sang pa ummi Lian Hlei Sang pa kong chim. Tahchunhnak ka kong. A u le sin um lio ah hin a khi vei ah riantuan fel tuk hna ko lo kau pi nan nei i cu lo kau pi an neih cun lai lei ah cun rawl tampi neih a har ngai. Rawl kha tam ngai tin zali tin zanga hrawng an nei. Amah nih cun rawl tin zat kha a chim kho ti lo. A si deuh lo. Ai thei ve ti lo cun a si kho lo ti. I ai kho dah lo a si kho. An timi cu a hlan lio cu pale pawl an ti lai. Ke bak in song khun bak in chang cin khun bak kha cu chuk le cho bak ah lai ram cu chuk ko lo cho cu rawl zong chuk cho cho bak ah thil khun cho cu cho lo khun na khun bak ah kha chang rawl cin zangai rawl pung zangai zanga ngai cu thluachuah si i lawm tuk lio te dah um ti si a phur a ke bak in rawl pung thum phur a hlat deuh nak ahcun lo lam lai ah rawl ruk an sak i an chem i cuticun inn ah an tlunter ṭhan tawn. Rawl phurtu kha amah lawng deuh a si ko lai. Chek le ṭin zanga hrawng an neihmi cu ṭin za thum hrawng an phurh ah hin a celh ti lo i ah ṭin za thum hrawng cu kan za ko lai. Ṭin za hnih hi cu mi nih fir hna seh asilo kaang seh law ṭha hnga. Mi nih an fir fir hna seh seh kaang hna seh law ṭha thur awk ti lo cu rawl ṭin zang neih cu thluachuah tuk i lo awk tuk a si lio ah a phur kha har ngai cu. Caan tampi ah Bawipa nih thluachuah a kan pek i Bawipa nih hika hmun le ram ah kan hruai i thluachuahnak tampi kan co lio ah hin kan harnak te lawng kan chim sual lo ding kan ti si. Kan lungretheihnak, kan piahtana lawng kan zoh i kan chim sual tuk ve. Pathian thluachuah kha, thil ṭha kha kan rel i kan chim kha a herh zungzal mi a si. Salm phungzal phungthum hi tuzing kan van relmi hi Salm chung paohpaoh i a muru a si tiah Baibal thiam nih an chim. David siangpahrang pa nih thluachuah a rel venak Pathian ṭhatnak a rel venak in a chuakmi bia hla a si. Cu a relmi zeidah a si ti si ahcun ka sualnak vialte ka ngaihthiam, thlan chungnak khamh, ka zawtnak a ka damter. Tampi zong um lai. Cucu philh hlah, philh hlah. David siangpahrang pa hi kan Baibal tuchung Samuel ahcun Pathian nih keimah thinlung put bantuk kengtu tiah timi pa a si. Pathian sal ṭha taktak a si. Siangpahrang dirhmun tiang phanmi pa a si. Sihmanhsehlaw a nunnak ah hin thil ṭha lawng theng ma khat ti seh a si naisai lo. Lungretheihnak le vansannak le buainak tampi a tong. A lungretheih a zik a phanhnak caan zeitik ah dah a si ti si ahcun a siangpahrang ṭhutdan kha a fale nih chuh an timh an doh. A dawt tukmi a nupi le hna kha midang nih si loin amah a chungchuak a fale nih an tlaihhrem hna. Zeitluk ningzak dah a si. David khualipi Jerusalem timi kha ral nih an kan chim thluahmah. A hlan ah a ralbawi minthang amah nih ai bochan tukmi hna, amah hriam le nam ah a hmangmi hna kha tisa an phoh i amah dotu ah an cang. A lungre a thei taktak. A si a vang taktak. Hi lio caan ah cu buainak, harnak, lungretheihnak cu David siangpahrang pa nih zeitindah a tei khawh ti kha an phi ngaingai a si. Zeitindah cu harnak le buainak cu David siangpahrang pa tei khawh? Saul siangpahrang pa cu a lungre a theih tuk tikah ral nih an van tei cuahmah tikah zeitindah tuah ti amah le amah naam le that tiah Bible cun a kan cawnpiak. David siangpahrang pa a ningzahnak, a lungretheihnak, a fahnak, a lungretheihnak hi a fak taktak. I siter a fak. Ningzak. Sihmanhsehlaw hi buainak hi David siangpahrang pa nih zeitindah phisin ti si ahcun Pathian nih a nunnak ah thluachuah a peknak, a umpinak, Pathian ṭhatnak kha cahmai pakhat hnu pakhat a kau i a rel tikah Pathian dawtnak kha a philh lo i a rel lengmang tikah cunih cun a harnak cu teiter khawh a si. Cucu ngaingai unau rual tampi lakah Pathian nih a thimnak saṭil rul a cawngh lio ah sahrang hna nih a saṭil seh dingin an van nam tikah ol tein a teinak a ngai Pathian Thiang Thlarau bawmhnak lo a si ko cu. A ṭhawng tukmi ahohmanh nih an tei kho lai lo timi Goliath a ṭhawng tukmi pa hna child ṭualṭang tein a teinak Pathian dawtnak a rel cu. Saul siangpahrang pa nih thah ding a duhmi siangpahrang le ralkap hna nih mi sawsawh a si komi thah ding i kawl an khawh lomi Pathian a kilvengnak Pathian umpinak Tucawng dirhmun tein siangpahrang ṭhutnak dirhmun ah a ṭhuttertu Pathian dawtnak pakhat hnu pakhat Pathian dawtnak a rel tikah siangpahrang David nih a harnak a buainak kha fawi tein a tei khawh a si. Dawtmi nu le pa hna u le nau hna, caan tampi na rian kong ah na lungre thei men lai. Caan tampi ah nan chungkhar kong ah maw na lungre thei caan um men lai. Phunzai sual lai chih. Nan pu le kong ah phunzai sual lai chih. Pathian ṭhatnak, na nunnak i Pathian ṭhatnak rel khawh i zuam hmanh. Na harnak, na buainak hi Pathian bawmhnak thawng fawi tein tei khawh lai. Cucu a biapi taktakmi a si. Kei zong a caancaan ah ka lungre thei ve ṭheo. Ka chungkhar kongah, ka fale kongah hmailei ah zei kan lo hnga aw ti hi ka ruat ṭheo. Sihmanhsehlaw zeitindah cu ka lungretheihnak ka harnak ka tei ve tawn ti si ahcun a luan ciami caan thil sining nih ka nunnak ah lawmhnak a pek teinak a pek tawn si. Nihin ni ah fapa le pahnih ka nei hna i ka fale cu arti an duh ngaingai. Arti an duh ngaingai. Arti cu pumkhat ah Kawlram phaisa in zal 50 si. Arti pumkhat cu rawl ei fatin te ka pek khawh hna. Sihmanhsehlaw a luan cia caan kan ngakchiat lio caan ah khan cun arti ei khawhnak in zawt ta hau. Arti ei khawhnak dingah hin arti pumkhat ei khawhnak dingah rak zawt lo ahcun ei khawh si lo. Kan rak ei caan hi chungkhar te kan rak ei caan hna cu lai lei kan sining an tuak lo. Christmas caan le kum thar caan thawh ṭhan ni sunglawi lawng lo arti kan ei cu. Chungkhar te arti ei khawhnak cu alu he nawn i arti ei si. Caan tampi ah arti kan haw tuk kan ti kan ṭap i kan nu le kan pa nih chiar ta kha an va lak i arti an chum i zeitindah a cheu zong an cheu khawh ka ti. Sam an rak hmang rua. Hian ni lo unau an i lian deuh hme deuh ti lo ding khan an rak kan cheu khawh le arti an Caan tampi ah arti kha kan ei khawh lo i kan man dam lo kan lu hna kan faro kan ei khawh lo ti paoh khin kan nu le kan pa nih archia kha an va purh la arti an kan chumhpiak i arti ei khawhnak zong ta. Sihmanhsehlaw nihin ni ah Bawipa a ṭha ka fa cu arti pumkhat ka pek khawh. Mak tuk. Lai lei kan nu le kan pa hin rak fim ngai ka ti ka ruat ka ruat ah hin. Nan nih hi cu nan fale hi meh i ret ti hi nan cawnpiak theng lai lo tiah Meh i ret kan ngakchia lio cun zingchiar zan chiar meh i ret ti peng si ko. Kan theih peng mi meh i ret. Tam deuh van van lak si le an ki tuk deng hna. Nan nih cu meh i ret ti nan fa cawnpiak hau ti lo. Caan tampi na lungre thei men lai na rian kong ah na chungkhar kong ah sihmanhsehlaw Pathian thluachuah Pathian dawtnak rel ve hna. Meh kan theih lo tuk ah kan nu le kan pa nih ka ṭha ṭha ya rak thiam tuk ka ti. Thakbare kha tampi na samsaunak a si. A zei samsaunak cu a si lai? Samsaunak a si. Chungkhar thar puai kan tuahmi nu le va an ummi chungkhar deuh tharmi kha kan nu kan pa an rak kan an rak fim tuk an rak kan deihnak le nupi hna van neih pasal hna van neih ahcun chungkhar van dir deuh ahcun van dir ka ahcun kan pum sining kha ai phundang cu mu i caan tampi ahcun ei le ding le sa le ve le kan ei kho tuk lo le kan zaw tawn cu. Nupi neih ka zaw, pasal neih ka zaw tuk lai lei ah ka cu nan zaw theng lai lo, nan ei mi tampi cu mu. An ning mazak sual hna lai cik te so lai. Nupi neih ka i zawt cu tluannak a si an ti ziar cu. Nupi neih ka i tlawmpal a hmai zer hrawng a zawt cu hmai lei i innchungkhar tluannak si si A zawmi kha hmai hna ngai cu. A ngai ngai ti sia a rak i phundang ziar cu. Kan nu le kan pa nih kha an le thleng le chungkhar tluannak a si. Tikhan le an chimmi pakhat a hmaan tuk ka timi kan si cio ko ka timi pakhat zeidah si ti si cun Christmas paoh le kum thar ai ti bantuk thil cawk caan a si i thil cawk zong cu a har tuk hringhran le kan nu le kan pa nih hin ṭhandawk rumro in thil cawk si. Ṭhandawk atu ahcun kan har zong kan fale cu anmah tawk bak an cawk. A ṭhang khan sual lai tiin angki kha lianpi bawmbi kha lianpi phur phur ngai caan tampi ahcun kan i tawk hlan ah kan thil an rak ṭek. Cucu kan sining bak a si. Caan tampi ah hin aw ka lungre thei aw ka har zeitin mi kan si lai kan ti lio ah hin a rak herh tukmi cu na nunnak na chungkhar a luan ciami ca le thil sining zoh hmanh. Pathian ṭhatnak le Pathian dawtnak, Pathian umpinak, Pathian cawisannak hi pakhat hnu pakhat rel. Pathian na thangṭhat khawh lai. Pathian ṭhatnak tampi na hmuh khawh lai. Cu Pathian ṭhatnak cu philh hlah rel lengmang. Cu na rel lengmang nak thawng cun hmailei kar na hlannak ah hin ṭhawnnak an pek lai. Hnangamnak an pek lai, ruahchannak thar an pek lai. Caang ah kan van hmuhmi zeidah a si ti si ahcun ka nunnak cu thil ṭha na khahter i cucaah ka no peng i mupi bantuk ka ṭhawng. Thil ṭha na khahter i mupi bantuk ka ṭhawng. Caan tampi ah Khrihfa kan zumhnak kan nunnak ṭihnung cemmi cu a tar cangmi zumh. A tar cangmi cu an ṭhawng ti lo. A tar cangmi cu an ban awl, an thader. Sihmanhsehlaw Bawipa ṭhatnak a rel lengmangmi cu zumhnak kar an hlannak an ṭhawng peng, an ding lo peng, thazaang thar. Isaiah chung kan rel kha a nomi hmanh kha an thader tawn i tlangval hmanh kha an tha ba kho. Sihmanhsehlaw Bawipa a bochanmi cu thazaang thar an la, mupi bantuk an zuang lai. An tlik tikah an ba lai lo, an kal tik zongah an tha ti lai lo. Cucaah cun zumhnak kha kan hlannak ah hin kan ṭhawn pengnak dingah kan baat lonak in a no pengmi kan sinak ah hin Bawipa ṭhatnak philh hlah, rel lengmang. Harnak ton tikah na piannak lawng zoh hlah, Bawipa zoh i zuam. Cu thluachuah na rel lengmang nak thawng cun na nunnak ah hin Bawipa dawtnak tampi na hmuh lai i ruahchannak he thazaang thar he ka hla kho lai ti kha tuzing caan ah Pathian bia in sawm kan duhmi hna si. Kan dihlak cah Bawipa thluachuahnak kan pek piak seh.